Tervist, mina Illar Kohvina oot. Ja vaadake, kui ilus on tänane ilm, et räästates on igad ja sellised ja sõkane ilus lumine loodus kõik. Nii et suisa talve ilm. Ja täna on siis reede 28. veebruar aastal 2020. Noh, eile oli meie popdiiva Anne Veski sünnipäev. Tagantjärgi õnnes võib talle. Ja täna mul on teatada ka sõkane rõõmustav uudis. Kes oleks võinud seda arvata, et Kalev Vilgats lahkub Pärnu Postimehest töölt? No seda jooksul kõige paremas unenäos kui võinud ette näha sõnaga. Aga 27. veebruaril ma vaatasin Pärnu Postimehe veebilehelt, töötajaid, et kes seal töötavad ja vaatan järsku, et ära on kadunud Kalev Vilgats ja arvamustoimetus. Ja noh, mis ma siis oskasin mõelda või öelda, et võtsin täna ühendust, eelistasin Pärnu Postimehe peatoimetaja numbril ja siis sealt tuli mulle vastama üks naishääl. Ja ma küsisin temalt, et noh, et kas Pärnu Postimehes Kalev Vilgats enam ei tööta ja kas arvamustoimetust enam ei ole. Ja see naishääl teatas mulle, et tõepoolest Kalev Vilgats on lahkunud Pärnu Postimehes töölt ning arvamustoimetuse töö on jagatud toimetuse teiste töötajate vahel ära. Nii et tõeline rõõmustav uudis. Et no miks ma seda Kalev Vilgatsit olen nii palju vihanud sõnaga? Ma olen teda vihanud 15 või rohkem aastat sõnaga, et ja no põhjus on lihtsalt selles, et kui üks ajakirjanik tahab olla mitmekesine, siis ta ei auguks niimoodi ja ei ütleks, et nagu ütleme Illar Kohvile, et minule või siis noh Enn Lahesaarele, kes sealt Pärnu Jaagupist kirjutas, et no, Lahesaarele oli vist koguni saatud kirja koju, et järgu ta parem üldse Pärnu Postimehele oma kirju saatku, et neid ei avaldata nagu nii sõnaga ja siis Imre Kaas oli kunagi ka Pärnu Postimehe, noh, noor ajakirjanikul töö, nüüd on ju Kanal 2 reporteris reporter, aga siis ta ütles mulle noh, viisiliselt, et Kalev Vilgats oli täimatus ka vahele kõelnud, et vaati Illar Kohvi ja siis Lenn Lahesaare kirju avaldab ta ainult üle oma laiba, nii et neid ei avaldada mitte kunagi sõnaga. Ja ta oma sõna pidas ka nii, et kõik need aastat, kui ta oli pannud Postimehes tööle arvamas toimetuses, Illar Kohvi kirju ei olnud avaldatud ega Lenn Lahesaare kirju, aga noh, üks teatud periood, kui laupäevit ilmus toimetamata külg. Mis toimetamata küljel, noh, tol korral toimetas seda Andris Tammele. Siis seal olid küll nagu sellised, olid meie lood nagu avaldatud, aga see oli ka sellise, noh, lühikest aega, ma mäletaks, see oli mingi aasta aega või. Et siis selle edasi asjad muutusid, aga nii, et kui hakata nüüd mõtlema sellele, et noh, kuidas sai nii enese keskne või noh, selline see Kalev Vilgats üldse olla, et tema avaldab seda, mis temale meeldib ja neid, kes talle meeldivad. No kas ta tegi ajaleht ise endale tehes, sa võid teha, mis sa tahad, võtad seda, võtad teist, et teed oma maitse järgi. Aga kui sa teed ajaleht, ütleme, näiteks tere Pärnuma rahvalöösõnaga tahad teha, siis ta peaks olema mitmekülgned uudised ja arvamuslood ja probleemid, et kõik oleksid igalt pool kaas, et kus probleemideks seal on, et leht on ju kogu rahval, aga mitte nii, et üks mingisugune füürer, eks ole, otsustab, mida tema teeb ja et see, mis temale meeldib, et see peab kõigile meeldima, aga nii ei ole paraku ja selle tõttu, ütleme, Pärnu Postimehe tellimusest ju loobuti ju ja siin, ütleme, noh, külades siin, minu tade käisin öelgi minu naabritele lehtega ega külase lehte tellitude sõnaga, et ta on ju niivõrd ühekülgseks muutuse sõnaga, et ja kall Kallis on kõinnalt, et no milleks seda üldse tellida siis. Aga ja siis noh, see ei ole mingi uudis, et sellest on ju ka küll räägitud, et kunagi, kui see Pärnu Postimehe toimetus asus Pärnus Ringi tänava, Ringi 1 oli see aadress, et siis oli ka Riina Kuru oli selline ajakirjanik seal, et siis oli Kalev Vilgats olnud ju sealt paarist järjekordselt vist oli täis olnud, siis oli jälle Riina Kurule tõmmand litaka vastu silmi või löönud ja sõnaga. Ja sel korral oli peatoimetaks oli Toomas Roosileht, kes on nüüd juba seal Inglitteoriasse sõnaga. Ja siis eks nad käisid koos seal kõik Pärnu õllekatesse sõnaga ja eks nad siis nii-öelda sõber hoidis sõprad selle ajalt ka nagu siis lahti lastuda sõnaga. Aga jah, et ja siis oli sõkkene oli ka veel olnud, et kunagine Pärnu noortekodu direktor juhataja see
Andres Kuhm mulle rääkis, et ta oli läinud kunagi noortekodu teemalist mingit kirja oli läinud viima Kale Vilgatsile sinna toimetusse. Kale Vilgats oli võtnud kätte lugenud ja visanud kirja põrandalt tallanud jalgadega otsas karjunud rääkinud, mina seda kirja ei avalda. Ja noh, niimoodi, eks ole, no, see on ju hull, eks ole, et kuidas saab üks ajakirjanik niimoodi käituda, ühesõnaga, et aga noh, mis ma nüüd ütlen? Ütlen seda, et oleks tore, kui nüüd Pärnu Postimees hakkaks muutuma ja hakkaks jälle avaldama jälle erinevad kirjasaatjad, erinevad lugusid ja arvamusi ja kõik see asju, nagu ta kunagi varem jälle avaldas, mis rahvale peale, sest et lehte tehakse ikkagi laiale lugejaskonnale, laiale rahvale, aga mitte ajakirjanikud ei tee lehte endale, et seda võtku nad lihtsalt teatavaks, et kui nad tahavad teha mitmekülset lehte, siis avaldagu kõiki ja siis on ka lehe lugejad ja tiraasitõusud ja kõik. Ja ma soovin praegu sellele toimetusele siis jõudu, edu ja olge siis tublid ja sõnaga ja siis muutuge mitmekesisemaks. Nii soovitan mina, Illar Kohvi, Inavalt.